Dyma gyflwyniad I waith Josef Herman, Atgof yr Atgofion. Mewn lot o ffyrdd mae hwn yn rhan drist o stori Herman, ond eto mae hefyd yn brydferth iawn. Ganwyd Josef Herman yn Warsaw, Gwlad Pwyl, ym mis Ionawr 1911, I deulu Iddewig. Dyma fraslun Scrubbing the Floor, gafodd ei greu yn 1935, chydig cyn I Herman adael Gwlad Pwyl. Yn 1938, yn 27 oed, dihangodd y Wlad Pwyl I Wlad Belg, oherwydd yr wrth-symitiaeth gynyddol cyn yr ail ryfel byd. Yn 1938, pan adawodd Herman Gwlad Pwyl, ffarweliodd ei fam yn yr orsaf tren a dywedodd, paid byth dod yn ôl. Oedd ei fam yn gwybod bydd Gwlad Pwyl byth yn saff I Herman eto. Cyrraeddodd Herman Glasgow yn 1940. Rhwng 1940 a 1943, cyfrannodd at gelf yn y ddinas. Yn 1942, clywodd Herman y newyddion ofnadw o drist drwy'r groes goch bod ei deulu cyfan wedi'i lladd yn y geto yn Warsaw. Yn Glasgow roedd Herman eisoes wedi dechrau'r corff pwerus o waith ar themau Iddewig. Datblygodd hwn nawr I greu Atgof yr Atgofion, a elwir hefyd yn Glasgow Drawings 1940-43. Yn y darluniau yma, gwelwn Herman yn cofio ei teulu a'i ffrindiau o Wlad Pwyl. Pan gafodd Atgof o Atgofion ei arddangos am y tro cyntaf yn 1985, meddai Herman, heddiw, ar ôl cynifer o flynyddoedd, rwy'n edrych ar y lluniadau hyn fel pe bai rhywun arall wedi'i greu nhw. Ond yn ddwfn yno fi fy hun, fe wn neu bod yn rhan ono fi, yn atgof o atgofion. A'i Herman ymlaen I weid, pobl, theatr, straeon, bywyd, y cyfan yn creu hiraeth, a'r hiraeth hwn yn cefndir y lluniadau hyn. Meddai Herman hefyd, cerddai strydoedd y ddinas yn yr Alban, a'r cyfan oeddwn i'n gallu ei weld oedd yr hyn roedd fy nghof am I fi ei weld. Ffabrig o fywyd pell, oedd serch hynny yn rhan ohono fi. Dynion a menywod, o ysbryd unigryw. Allwn I ddim ei cyffwrdd, ond fe allwn ei dilyn gyda llinell. Gallwn luniadu manylyn nodweddiadol o'i dillad, mynegiant, ystym, ei dwylo. Dilynais freuddwyd. Roedd atgof o'r pobl hyn yn brydferth. Aeth y lluniau yma yn angof gan Herman tan yr 80au, pan gwnaeth darganfod nhw o dan y gwely yn y stiwdio. Cafodd y lluniau ei arddangos am y tro cyntaf yn Glasgow, yn yr arddangosfa Memory of Memories, neu Atgof yr Atgofion. Oedd y lluniau yma yn amlwg yn bwysig I Herman gan ei bod wedi cadw nhw ers 1943. Yn 1943, symudodd Herman I Lundain, gan ddod â'r gyfres I ben, ac yna, yn 1944, symudodd I Ystrygynlais Cymru, lle gwelodd glowyr yn sefyll ar y bont. Meddai Herman am y digwyddiad hyn, am eiliad, ymddangosodd ei pennau yn erbyn corff llawn yr haul, fel pe bai yn erbyn disg melyn. Roedd yr holl ddelwedd yn ymdebyg I eicon yn darlunio'r saint gyda'i heirgylchoedd. Ddim llethwyd gan odidogrwydd yr olygfa.
Bu Josef Herman yn byw yn Ystad Gynlais am 11 mlynedd, ond arosodd y glowyr a Chymru yn rhan bwysig o'i waith am weddill ei oes.